Tus tsis thoob li tsis pov ces nws ua yam zaum li yeeb los nws tsis kam qhab no mog. Neb tus tsis thoob ces neb tos muaj li nkaus rau kuv niam kuv txiv tos no. Nws mus tu yees ces kam ntuj tag kis no ces nws ua yam zaum li yeeb no, tsis plam tes no mog, xws li kwv sib dua. Nraug li tej kuv npab ib, tus npua nyab nraug npua tod hlub qab, lauj na ces koj lus kov tau ib tiaj kuv tes ib tus npua nyab nraug npua tod hlub ces xwb. Kho vam kuv xov vam rau neb tus muaj xwb. Kev seem ca qhua tuaj ces qhua hlob xwb ces ntawd xwb. Hais li no, ob leeg tus tij xwb ces tej zaum yuav paub, ib leeg tsis paub dab tsi ces yog kawg, xav no hab es, maj rov qab, tso kag rau ntawm sib yus tus ib sab, yog vauv mus txog tid mam lug no ces li los tau hab, tab sis mas vauv mas li tsis tau kom tej tsawg tsawg li os. Yeej hais vauv li hais tias yuav kom ua li hais, niam txiv tom no ib nyuag lo rau ces, niam txiv tom ub tsis muaj lo lus hais ces qhov ces kuj tsis pom qab muab rau thiab ces ua li ntawd. Lawv txhawj ces ua li na, ib leeg qhov xwb ces paub dab tsi thiab ces tsis tau, qhov tso kiag rau ces tus npua nyab no Nej yuav kom wb tag neb Hmoob no, nej kom wb tag neb Hmoob no. Qhov tias nag hmo mas muaj ces twb tsis coj wb npab dab tsi ces, ces yog kom wb muab ces wb muab hais tag. Ua li tej kiag ces lawv qhia. Twb dhau dab mam li los, nrhiav lub kaus ces xyov tes lub twg tu. Tuaj tim ub, tuaj tim ub yeej tsis pom li xwb na. Ces thaum tuaj tim ub tsis muaj tab sis yog rov mus ho yuav kom muaj ces kuv tsis paub muab na. Xav li hov, tsis muaj tab sis tej txog tias peb muaj ces tij ces coj los ua ib yam li kaus tuaj puav leej muaj. Tab sis mas yog lub kaus ces lawv coj tuaj yog muaj rau lawv tab sis lawv tuaj los lawv yeej tsis muaj tus cwj tshoob, Hmoob Ntuj los yeej tsis muaj tus cwj tshoob li. Txog hnub yus muab tus cwj tshoob cob rau lawv, hais tias lawv tuaj es yus muab tus cwj tshoob cob rau lawv coj mus rau lawv tub lawv nyab kom ua neej xwm, ploog nto ntuj nqag nto ntsis no, qhov no yog tus cwj, qhov yog foom lo lus rau lawv xwb. Yam lub kaus xwb, nab lub kaus xwb ne. Neb taij txaj muag ne, txaj muag ne. Ces tuaj tshaj kom es, ces lawv coj tub coj nyab rov qab es thov neb laug tus cwj tshoob cwj kos, laug tub laug nyab rau wb coj rov mus rau niam rau txiv coj mus ua lub neej kom ploog nto ntuj nqag nto ntsis, thov rau neb muab tus cwj tshoob rau wb no xwb ces cev rau nkawd ces nkawd cev rau neb ces tig lub rooj ces Ua li uas yog nam tub hais xwb as. Li ntawd ces hais ntawd rau nkawd ces nkawd muab rau neb xwb mas. Twb hais tas koj tsis muab. Mas ua li hais na yog, twb yeej hais tias yuav kom muaj tus Koj txaus zaj ces koj taij kiag xwb mas. Tau ib nyuag lo lus mus no rau niam txiv tom ub no ces koj taij kiag xwb mas, koj taij kiag zaj xwb mas. Zaj mas yeej siab, sawv nto ntuj plaws os. Taij kiag zaj xwb mas. Nto ntuj mas. Neb txo lub kaus rau wb roos tub roos nyab rov qab kiag ntawd xwb mas. Thiaj txwm tshaj ne, cov niam cov txiv ntawd li ko ces tag plaub. Hais. zog. Kuv niam kuv txiv Hmoob kuv yawm tod ub, nti cwm li lug, xuas txaus vim lawv thoob sawv. Lawv tau wb lub zog tag, zoo li cas lam tu sis yau wb nyob lawm wb ntuj sib zuag. Kuv niam kuv txiv Hmoob kuv yawm tod ub, zoo li nws nti cwm li zuag, tuaj mus txaus vim los mus khoob sawv tau los lawm wb lub zug txug, zoo li tias lam tu sis yau wb tias wb tsis lawm tuaj los. Kuv niam kuv txiv Hmoob kuv yawm tod ua, txaus vim los mus khoob sawv, kho cawv dej txiag nplas li muag nyob los mus muaj mog, zoo yog wb tias wb tsis tuaj nrog nws nres, nws txom mus kab txhoov, nws txaus vim los mus khoob sawv, txaus vim los mus sib tseg, kho dej txiag nplas li muag nyob los mus nrog poob os. Wb li txais nyob kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tod ub, mus kho cawv dej txiag nyob los mus haus muaj ces wb li tias hais rau kuv niam kuv txiv Hmoob kuv yawm tod ua, cia wb mam tuaj nrog nws ua, zoo li wb li txais nyob kuv niam kuv txiv Hmoob kuv yawm tod ub, kho cawv dej txiag lias nyob los mus haus es, wb li tias cia wb mam tuaj nrog kuv niam kuv txiv nws ua, zoo li wb tuaj txog kuv niam kuv txiv tod ub mus nrog zoo siab, txawm li yog mus txog lawm ces qia kuv txiv mus kuv zoo plaws, sawv mus txog los ces cawv toom nqaij nraug li leej los wb no ces nws tus cwm tshoob kuv cwm koj ces nws nraug li leej los lawm wb cov yuav zoo li leej yog wb tuaj txog li ntua kuv niam los mus kuv txiv Hmoob pom tod ua, nws zoo siab mus sawv los txog los ces qia, zoo plaws mus txog los ces cawv nraug li leej los lawm wb haus, nws tus cwm tshoob cwm koj ces tso li plhuav rau las yog wb tau mog. Phooj ywg kuv kwv luag zoo li cas las yog wb ces nag hmo wb tuaj ces tus cwm tshoob ces zoo li wb muab tso li plhuav rau kuv niam kuv txiv Hmoob pom tod no, nws qab mus plas xaib, kaj ntug nyob qia kuv tab tag kis no, tsoom tshoob los peb mus hais txhij ho, tsoom koj los peb mus hais txhua, zoo li cas kev neeg los mus tiv tag kev tsav mus lawm tiv txhua, zoo li lam tu sis yau, wb koj vam kuv xov vam, muaj lus los mus ua los tus kheej lus vim neb tso, Nej tej laus ces ncav li no, ncav li nkaus los tsis tshoob ntawm kuv niam kuv txiv. Nws qab mus plam xaiv zoo li cov li nkaus wb phem mus qub npaib. Wb li tau lawm tsis tshoob kuv tsis tso roo nkaus nyab nraug li nkaus nrog wb mus vij qab yuav. Zoo li cas nag hmo wb txuas ces tsis tshoob ces nrog cov li yus kuv niam kuv txiv tau no. Qab mus plam teb tsam ntug nyob qhia tus los mus tag kis ntxov no, rooj tshoob los mus nto tsis no, rooj kos los mus ntaus txhuaib zoo li kev neeg los mus tib txhis ho kev tsav los mus tib tais. Tab tau wb lub tsev seev tsev zis tsov los mus fiv tsev, kho vas xov vas tub tseem los mus lus li lus li ua los neb tsuas. Neb tej laus ces ncav li no, tau los lawm kuv tus tsis tshoob kuv tsis tso nrog li leej lawm wb tej. Wb li tau tsis tshoob kuv tsis tso roo lawm nkaus nyab nraug li nkaus tsis seev tsev zis tsov los mus ib tsev no yuav. Yog tus kwv los. Yog wb tias qhov tua li no xwb ces neb cob wb ces wb mam li lwg kiag kom kawg kom nti. Lawv ces hais ob kwv tij hais xwb tsis zoo saib na. Ces tab tuam hais thiab. Neb tus tswv tshoob li tswv kos, neb tsis pom qab coj, neb muab pom li nkaus rau kuv niam es kuv txiv mus pum tom no nws mus kuv mus thab tas ntuj tag kis no ces tais los pib no tas cawv los peb haus txua ntuj tag kis no ces neb tus tswv tshoob li tswv kos ua yam zaum li yeeb nrog mus plam qab mog. Nag hmo neb tuaj ces neb tsis pom qab coj, neb muab neb tus tswv tshoob los tswv kos ua li nkaus rau kuv niam li kuv txiv mus pum tom no, mus tus xyeem teb tas ntuj tag kis no nqes no no tas cawv los haus txua. Neb mus ua lawm rau neb tus tswv tshoob ces nyob nqis mus plam tes no neb phooj ywg li kwv tsis ua zoo li ces muab neb tus tswv tshoob tswv kos ces nyob li nkaus rau lawm neb tes mus qub npab ces neb cov hoob tog lawm tes ya kab tsis pub kom mus nab lus lwm los mus tav lawm neb tes mus hau kab neb cov neb tus tswv tshoob nqis tswv kos ces mus txog li ntuaj lawm tes ya kev tsis pub kom mus nab tais lus lwm qis nws tod los tav lawm neb tes mus hau kev mog. Neb phooj ywg li kwv sib ntuag neb cov neb tus tswv tshoob cov mus coj li nkaus rau kuv niam li kuv txiv lus ces tseg dab dab ces vaj li kom li zawv luag qis luag li nqua los lawm kev mog. Neb cov mus coj Neb tus cwm tshoob cwm kos coj mus coj li nkaus rau lawv tus ntses dab neeg. Nws tib tog ub nws tus dab li dab ces nws li yuav nws nquag lawm no tsis yog no xwb las. Zoo siab lawm. Hnub no tus tshoob tus kos cev rau neb, rau neb lawm xwb as. Neb nce dab es coj mus ua nej nyab. Hais zoo li kuas, zoo li kuas, zoo li lam tub sis yog neb tej laus ces txais nyog tus tshoob los na, txom nyog lawm tim ko npaum li leej lawm, tsis pub qub npaij wb li yuav tsoom nyog lawm npaum nyab tub nraug zaub tsis seev los mus li qab. Zoo li neb koj tej laus ces cov nyog lawm tim tshoob los na, txais nyog lawm tim ko npaum li leej lawm ces tsoom npaum nyab nraug li zaub tsis seev rais los ib tse zoo li tsoom lawm tim tshoob nrog lawm npaum nyab tub nraug zaub tsis seev txog nram kos los yeej tso li ntsis, tsis pub tim tshoob lawm plos es tsis tseev tus liam hlwb nrog lawm wb so mog. Wb tsoom lawm npaum nyab nraug li zaub mus txog nram tub zoo li wb mas tsis tseev tus cwm tshoob nrog lawm pum es tsis tseev tus liam hlwb nrog lawm wb xyuas yus zoo li ces wb coj mus txog li nrog kuv, txog li nrog suav ntws liam hlwb ncaj ces ntshe yuav too tau nkaus nyab tub nraug vauv nws tsuas txwg tub qhe los yim txwg tub mas zoo li tso muag txog suav yim zam vauv ntws liam ntws liam ntej ntshe yuav too tau nkaus nyab nraug vauv lawm tsuas txwg mus tub qhe zoo li tsoom mus txog li nrog kuv niam kuv txiv Hmoob pom yawm tau nws qab mus meem hais ntshe nws zoo sab mus luag li hab tuam txais los tsis tshoob tsis kos tiav zoo nws tej tes niag nce qhob los lawm nce dab zoo li txog li nrog kuv niam kuv txiv tos ua qab mus meem tsev ces ntshe nws zoo sab mus luag li nqaij coj mus coj li nkaus rau mus nkaus dab lawm tub nraug qhob zoo li nws yuav coj mus tsev si hlo nws tsev mus sam koj zoo li nroog tsev sam kawm ntshe nkaus nyab tub nraug vauv yuav mus ua lub neej ces ib nroog ntab nkaus ib nroog ntab ntse ua lub neej ces txog kuv niam kuv txiv Hmoob ces tod ua nws no los ib txhis tsis txhob hau los lawm ib txhis tsis txawj yog zoo li wb coj mus cov li nkaus kuv niam kuv txiv tod ua nws yog cov nceb li hlob mus tib mus lus tawv poob li dua. Lub mus lus koj nkees li cas, txhob ces nyaj tub nraug vauj yuav mus ua lub ces, yam los qib toob ib zoo mus nrog lus ho, ib nqa hlab mus nrog ntses. Koj kuv niam kuv txiv Hmoob kuv txoj lus no lawm tsis txhob haum los mus tsis txhawj yuav zoo li wb cov mus ces. Kuv niam kuv txiv nws tus tsis txhob ces nqe yuav cov mus cov li zus rau nws tus ntes cuaj. Yuav mus ntawm khab vas los mus hom txhais tau zaum nyab nraug zaum ib mus plig tuaj. Zoo li kuv tsis tso ces yuav cov mus rau los kuv niam kuv txiv Hmoob kom tau ua cov mus cov li zus. Nws tus tes niag qab cai ntshe zaum nyab nraug zaum ces ntshe yuav mus lawm mus ntxhais. Zoo li ces kuv tsis tso ces tus cov los tus tiam ces tawm pam ces ntshe yuav zoo nkaus tsis luaj. Xwb lawm pam mus hlob toog tib tib ces zoo nraug tsis nrhiav xwb lawm txiv huab tais. Zoo li nkaus nyab nraug hauv mus ua lub neej ho xeeb neeg yog lawm. Yam los tuam tes tiag, tuav nws tus ntes koob, xeeb neeg yog yam tso tis ces mam li tsham xov ntaus lawv li zus rau. Yam txawm txiv dab laug los lawm kom mus caj teeb mas, yawg kwv luag zoo li cas kuv niam kuv txiv tau nws tus cov los tus tiam ho. Tawm pam ces zoo nkaus tsis mus pam lawm huab pom tib tib ces zoo nkaus tsis nrhiav tib lawm huab poob. Mus xeeb neeg yog yam los tuam ces zoo li cas tuav tus ntes noj li lawm tus ntes koob, xeeb neeg yog yam so nis ces mas tsham xov npaum li ntawd rau nws yam txawm txiv dab laug mas ho los tso nws tom kab toov kuv los txiv rau no txiv yog tus ntes txiv luag. Yuav muaj tseeb, tseeb tseeb. Ces lwm hnub yog tau tub ces cia tuav nws tus nce dab ho tau ntxhais no ces coj xo nraim tuaj rau txiv dab laug mam li tau nws lub rau qab pib qab ne mas. Mam li mus khwv puab khwv peem kom tus tub los zoo nkauj, ntxhais los zoo nkauj, thiaj li yuav tshা xo rau dab laug tuaj txoj nws txoj kab kom tus poob li no. Ua nkauj ua nraug, rov qab los sib ntsib no los. Hais lo lus zoo, coj vaj coj tsev ho lo lus phem los coj tsev no. Ces me nyob peb moos os. Koj moos ces koj moos ntawd koj rov qab tawm lug os. Nyob, koj tsis yog koj tawm los. No tam sim no coj qhua rau mus ntawd na. Peb nyom mej mus ua tuaj na. No tam sim no coj qhua rau mus ntawd na. Tsheb xub tooj tuaj, mej pem rau thaij pem puag hauv mas mej los kuv rov los. Koj tsis muaj qhov tso hab qha. No tam sim no pem tuaj noj tshoob. Npaj tuaj mus ntag na. Noj tshoob, noj tshoob tag nqes xeem nws na. Peb tuaj noj tshoob tag nqes xeem nws ces hnub no peb npaj nroj ntsej na. Ntej mas, qhov tseeb noj tsheb mus na. Mus tsheb, kuv keeb mas.